hana lom jeulaih prinsip gobnyan di dalam berjuang karena Allah, nyoe peureulée geutanyoe bimbing, peureulée geutanyoe peugah tiep uroe, sehingga ureuëng Aceh nyan watée geuéh teungoh malam, watée ka teungeut inong geuh, teungeut peurumoh geuh, teungeut aneuëk geuh, teuingat geuh haba-haba geutanyoe. Sabab nyang tapeugah nyan, tapeugoe geuh nyan, tapeugisa geuh nyan, bék rhot lam rup nyan, bék rhot lam mon nyan. Jadi persoalan peue boh pulo, dipeutamong peue boh batalion, direupah tanoh harta wakaf, dianiaya bansa Aceh nyang ka lheueh jipoh hana dipeuteupat dan dipeudeuh dikeue geutanyoe diakui bahwa na teujadi peulanggaran HAM nyang meureutôh pat keujadian dan lokasi jih uroe nyoe sabe lôn ulang-ulang. Meunyoe darah bansa Aceh nyan ka abéh meulabu darah bumoe Aceh nyan. Meunyoe tuleueng bansa Aceh nyan ka jeuet tapageue wilayah seuluruh Aceh nyan. Dari jameun Portugis, jameun Belanda, jameun Jepang, dan jameun Indonesia, jameun Soekarno, dirampok Aceh nyan. Lôn cara seumike mungkin agak beda, lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneuh. Peuet boh pulo nyan, nyan mantong persoalan ubeut that. Sabab pakon, nyoe tamumat deungon huköm nyang lôn tuléh bunoe, UNCLOS nyan, tentang United Nations Convention Law of Sea, termasuk ikheun nan islands, yang tercatat 1982 di hukum internasional di PBB, menyangkut dengan kewajiban negara-negara kepulauan di dunia nyoe harus dilapor bak PBB. Nyoe neudeungoe beugét, bék salah neumaknai treuk. Nyan persoalan uroe nyoe, gubernur Indonesia nyang ipeuduek di Aceh. Sabab lôn hanjeuet lôn kheun na gubernur Aceh, sabab nanggroe teuh gohlom diakui pemerintah geutanyoe di PBB. Oke? Gubernur Jawa nyang dipeuduek di Aceh nyang ka dijak u Jakarta uroe nyoe. Dan gubernur Jawa nyang ka dipeuduek di Medan, dijak keudeh, dipeusaho roe. Nyan kan dalam bentuk revisi geukheun. Ituléh bacut kesepakatan bersama. Tapi pedoman jih dicok bak Undang-Undang Nomor 111 thon 1992 berdasarkan kesepakatan Gubernur Ibrahim Hasan ngon Gubernur Raja Inal Siregar. Oleh nyan lé diteken inan, hana meutuléh nomor teken jih, nyan kan sangat geugabah lôn kalon. Peukheun lagée ureuëng kuet padé reudok nah. Jadi kesepakatan nyan nomor hana jeulaih, stempel gubernur hana, stempel kepala pemerintahan Aceh hana, stempel gubernur Sumatera Utara hana, stempel menteri hana, stempel nyan hana, peukheun memang gohlom dilengkapi. Dan nyang cukup ironis, beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, dengan keputusan Kepmen yang melanggar Undang-Undang Nomor 24 1 Juli 1956, nyan ka lheueh dilapor keudeh u PBB. Pulo peuet boh nyan, nyan harôh dilapor peue keu uroe nyoe deungon diteken keusepakatan uroe nyoe ipeugah ka ipulang pulo nyan ka lheueh lapor bak PBB. Gohlom Teungku, bék bagaih that puah droeneuh. Nyoe salah-salah propaganda cit treuk. Kana lôn ureuëng meurunoe propaganda Teungku. Nyoe lakée meu'ah beurayeuk. Bék bagaih puah ureuëng Aceh. Bék bagaih puah kepala peue kheun nyan, gubernur Jawa nyang ipeuduek di Aceh dan para perangkat jih. Wah, ijok ngon Aceh nyoe jih, beupiôh, piôh, piôh lah, piôh. Bék ilée peuteupat pulo, bék ilée peuteupat barangkapeue. Di sinan na pengkhianatan yang dilakukan oleh bijéh Aceh di Kementerian Dalam Negeri nyan. Dirjen lom, bijéh Aceh lom, direktur awak Aceh lom. Maka uroe nyoe ureuëng droeneuh, lôn lakée meu'ah beurayeuk, pakon lôn lakée meu'ah sabe teupeu. Sabab lôn hana maksud jak peurunoe ureuëng droeneuh. Nyoe sharing, sharing iéleumé. Ka. Kepmen nyan meulanggar undang-undang, lagée geupeugah lé Teungku Justice bunoe. Soe rakan-rakan laén nyang geupeugah bunoe. Masa ureuëng ceumeucue lé pulang manok, pasti pelaksana hukum jih ka jeulaih. Masa dicue pulo lé dilanggar undang-undang hana sanksi, hana punishment pih kheun, hana denda, hana penalti kheun bahasa Inggris. Buta bahasa Belanda kan. Hana didenda, mangat-mangat mantong meunan. Kan aneh nyoe, aneh bin ajaib. Jadi nyang jak sikula sarjana, sarjana hukum sampai profesor, doktor, master hukum keupeue nyan? Maka kan hana aneh lé watée lôn kaji-kaji, mandum awak jak sikula bak sipa-i trok keudeh u Belanda. Yue jak sikula keulayi, hana iakui ijazah. Maka lôn peugah, intelektual bangai. Hana iakui. Nyoe lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Pakon lôn lakèe meu'ah sabe, hana maksud lôn meremehkan dan tahina ureueng, hana. Geutanyoe nyoe teungoh tabuka minda, teungoh tabuka kotak Pandora nyang seulama nyoe disubé Aceh nyan lagèe subé ék mie bak binéh dapu jameun. Bèk teukeujot ngon ureueng droeneuh. Nyan persoalan pulo nyan, nyan peurintah PBB, sekjen PBB. Hah? Watèe awai-awai ban lheueh Timor Leste, nyan dipeurintah cit. Toh batas asli PBB, Indonesia dengan perbatasan Timor Leste. Setiap gerak langkah manusia nyang na di muka bumoe nyoe hana terlepas dari rule of law, regulation, convention, covenant, resolusi. Ureueng Aceh nyan warga negara internasional. Peta Aceh ni diakui oleh dunia internasional dan diakui oleh Belanda sebagai negara Eropa Uni. Pakon wéh-wéh tanyoe. Nyang aneh jih bijéh Aceh nyoe, nyang duek bak Kementerian Sipa-i nyan ipeugah droe doktor keu hireuen. Tapi peue hana baca keu hireuen. Maka bèk lé that tadeungoe uroe nyoe. Neudeungoe nyoe ayong peugah nyoe supaya ureueng Aceh nyan geuh beuhebat nah. Bèk tadeungoe ceurapée-ceurapée bulut bangkai su. Bajèe jai ban dipeugah droe doktor ka keuneuk apa? Hana paleng nyan. Take easy kan. Hana neucek ilèe, kadang cit dikeue droeneuh ureueng, kadang cit kon ureueng kadang, kadang cit hantu hana tateupeue tanyoe. Na cit nyang meujubah-jubah dum nyan, nyang tiek ija reudak dum. Hah? Nyoe cukup gawat ka di Aceh nan teupeue. Nyan laporan Indonesia terhadap gugus ikheun, pulo-pulo dan karena dianggap Indonesia nyoe negara kepulauan, berkewajiban jih melapor ke PBB. Dan na hukum internasional. Main negara pura-pura donya nyoe. Jadi ketika singoh terjadi, insya Allah, dan doa bak Allah, lheueh Aceh dan atau bubar Indonesia. Bubar Indonesia atau lheueh Aceh, tanyoe ka hana tateupeue keuheundak Allah mamadum. Jadi, batas tapal Aceh nyan hana lé digugat lé mamadum nanggroe di donya nyoe dan karena tertera di PBB. Peu kheueh deungon dilapor, nyan nan tudum boh pulo di Aceh nyang dilapor di Indonesia u PBB? 260. Na peuet boh pulo nyang dipeugadôh. Peu kheueh 40 pulo nyang ka lheueh direvisi di PBB, galom kan? Nyoe cerita diskusi tentang pulo. Maka ilôn hana lôn peugah meunyo hana lôn teupeue. Lôn peugah nyoe karena lôn teupeue. Kon tajak puru ureueng droe geutanyoe. Pakon hana awak partai lokal atawa peue keu nyan? Padum nam boh partai lokal. Pakon ijak keunoe idebat ngon lôn? Oh, nyan salah, nyoe nyang beutôi, ci peugah. Meunan cit teungku-teungku watèe tapeugah teungku Pancasila beungèh. Hah? Watèe ureueng Aceh ka digila-gila, dihina, hana meukeudeh peue-peue pih tan. Nyang penting nyan jak beuet. Jak beuet, jak beuet, jak beuet, tujuan jak beuet hana kuteupeu lôn trok uroe nyoe. Tapi meunyoe ureueng jameun geujak beuet, geubela agama geuh digila-gila. Digantoe nanggroe geuh, beuteutap harôh taboh Aceh geuh. Trok ngon uroe nyoe gara-gara Indonesia di Aceh, ureueng Aceh hana jiboh nan Aceh di luwa nanggroe. Hana jeuet tapakèk paspor Aceh, hana jeuet tapakèk literatur Aceh, hana jeuet tapakèk akte Aceh, hana jeuet tapakèk mamadum Aceh. Nyoe na geuteupeue teungku nyan. Na jiteupeue lé awak-awak jak sikula bak sipa-i nyan. Nyang peuhanco Aceh ureueng Aceh. Nyang ka didoktrin lé sipa-i. Jadi bèk jak puru ureueng droe uroe nyoe. Geutanyoe nyoe konsekuen, konsisten, resistensi perlawanan bangsa Aceh demi kebenaran, that is right. How to fight to get, huh? Our fatherland, itu nego. Pakriban tanyoe tameurupah dan tameuprang nyan untuk mendapatkan nanggroe nèk indatu geutanyoe, kon tacok tagob. Hah? Uroe nyoe, nyoe mamadum meuteupeue lé droeneuh nyoe. Nyoe persis lagèe ureueng mukat ubat bak gaki limong dan toh droeneuh. Ubat gob dimukat, ijih hana cukup raya ipeugah haba. Dengan berbagai atribut dan uniform nyang isuk nyan. Peu kheueh ateueh nan gubernur, ateueh nan bupati, padahai jih ureueng suruhan gob. Peusuruh gob, jaroe gaki gob. Teutapi hana jiteupeue nyang imukat nyan, nyan ata gob, ata droe icok lé gob, ijih dibiarkan. Tapi jih peubloe ata gob. Nyoe kan naif. Oh ka jeuet, ka ipeugah pulang lé si Prabowo. Watèe ikheun dipulang nyan, ka ata awak nyan. Na neupiké kalimat pulang. Ilôn hana jeuet lôn teurimong nyan. Peue urusan kah kajak pulang, peue ata nèk kah? Tangkong gagah-gagah that keudeh, "Terima kasih Pak Presiden yang kita sayangi." Jalom bawai. So stupid thing. Godverdomme, itu lah bahasa Belanda. Seakan-akan Aceh nyan, nyan dikheun lom lé sidroe teungku. Dari partai PAS lom, hana lôn sebut nan beuh. Abu, ada mengumpul. Oke, oke, thank you. Ada mengumpul. Ya, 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 ya. Later, later, later. Ya, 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 lah. Later, later. Oke, oke, oke. Stop. Meu'ah, meu'ah, na ni lôn. Jadi, poin jih, uroe nyoe na beratribut teungku, berpredikat teungku. Peue kheun? Nyoe geutanyoe bansa Aceh. Nyoe deungoe, nyoe kalimat propaganda. Tetapi nyang ureueng Kenyah hana jiteupeue, karena hana ileumèe. Geudeungoe lé ureueng laén seakan-akan nyoe payah com jaroe keudéh. Neudeungoe peugah apa? Meunyoe salah lôn, lôn lakèe meu'ah. Oke, stop. Jadi geukheun lé sidroe teungku nyan. Nyoe geutanyoe mamandum elemen taduek meusapat. Tapeunyata, tapeusaboh droe teuh. Ban ka meusaboh mamandum elemen, teungku intelektual, DPR, teungku ureueng inong, tokoh nyoe, tokoh jih. Tajak peugah bak, tamohon, meminta ka teubiet ludong. Lé geupeugah cukôp lagak. Lé geupeugah cukôp lagak. Ujong-ujong memohon dan meminta kepada Presiden Indonesia, peue nyang hawa bansa Aceh. Tanilai teuk uroe nyoe. Lakèe meu'ah nyoe Teungku Bos Boni, mantong deuh su lôn keunan. Halo? Mantong, mantong, mantong. Oke, oke, oke. Terima kasih. Jadi, watèe dikheun phôn cukup indah. Iteubiet lam babah gurèe. Na santri lom. Iteumeubeuet lom. Ha? Anggota DPRA lom. Dari Partai Teungku Ulama lé peugah. Ujong-ujong peue bunyi nyan? Sabab lôn dari saboh huruf jeuet keu kata-kata, kata-kata jeuet keu kalimat, lôn terjemahkan dalam bentuk kalimat-kalimat propaganda. Ka lôn nyang spesialis peukara nyan. Lôn lakèe meu'ah ureueng droen. Ujong-ujong peue peugah? Ketika bansa Aceh ka meusaboh, ketika geutanyoe mamandum komponen ka meusaboh, termasuk kelompok ureueng inong, tamohon dan meminta kepada Presiden Indonesia, kepada Bapak Presiden itu, apa yang kita mau tetap dia. Oh ma, syo ujong lagoe. Nyoe keuh nyoe nyang hai tali uroe nyoe di Aceh nyan. Diperjualbelikan kata-kata dan kalimat yang cukup indah dengan predikat seorang teungku, nyoe keuh lôn teungku di rangkang, ha? Atau teungku Pancasila. Karena dipajoh gaji bak awaknyan, akhé jih dikorbankan masyarakat umum yang selama nyoe ka terlanjur dicom jaroe dum. Nyoe cukup bahaya, ya, Ceh. Nyoe keuh nyoe nyang lôn lawan ilôn. Lôn lawan nyoe keu lawan ureueng, tetapi lawan propaganda, hai Teungku meutuah. Lôn lawan ék mie nyang itubée seulama nyoe. Watée neudeungoe piti-piti lôn nyan ataupun penyampaian-penyampaian lôn, hana maksud ilôn, ha, jak peurimeh ureueng, tetapi bék jak peungeuet ureueng. Nampak? Nyan meunan cit keujadian seupôt nyoe di Jakarta, ureueng droen kalian. Watée tacek nyang diteken nyan, legalitas jih hana jeulaih. Hah? Hah? Button up jih cuma button up dari ateueh keu u yup. Ha, dari peukheun, dari up to button. Arti jih dari ateueh keu u yup saja teumpat nyan. Tetapi dari u yup ateueh nyan hana diteurimong aspirasi mahasiswa geutanyoe. Peue nyang jituntut lé mahasiswa baroe? Uroe Senin. Peuet boh kan? Ha? Peuet boh nyang jituntut lé mahasiswa. Bék diinjak-injak harkat dan martabat bansa Aceh. Keudua, nyan peukara pulo harôh dipulang. Keulhée, kot peukheun ditulak peuet boh batalion teuntra. Keupeuet, dilakée lé mahasiswa, walaupun mahasiswa memang harôh teuhargai, hanjeuet mungkin jijak peugah masalah-masalah keumeurdekaan lé awaknyan. Ha, karena nyan mahasiswa, tanyoe tapahami. Keupeuet peue peugah awaknyan? Ha? Dipeugah lé awaknyan, otonomi nyang dibri gara-gara prang dipeupiôh, gara-gara MoU nyan dipeupiôh. Dibi kompensasi peukara awak muprang nyan, bék lé sifeuet jih sampai batas 2027, tetapi harus permanen dibi 2% dari APBN Indonesia. Meunyoe 2% dari APBN Indonesia, dari 3650 triliun neukali dua. Kan gampang that kan? Dua kali lhée, enam. Dua kali enam, 12. Berarti kan 7,2 triliun tiep thon. Nyan terlepas dari péng laén, peu keu DAK, DAU. Nyan harôh, nyan dituntut lé mahasiswa. Dan di sebaliknya, awaknyan meunyoe nyan hana dipenuhi, ipeugah hana iwoe, di di geudong rakyat nyan, di teumpat rakyat nyan. Awaknyan dibi thèe saja, hana peureulèe lakèe idin dipeugah, karena memang kantô gubernur nyan ata rakyat. Sedangkan peugawée gubernur nyan inumpang inan peugawée awaknyan, ureueng keureuja inan, lagèe ureueng nyang keureuja bak meunasah. Meunasah nyan ata rakyat kan. Ureueng keureuja meunasah nyan keu bileue atau di masjid. Keumpat masjid nyan ata ureueng bansa Aceh kan. Nyang tapeugah nyoe, ilôn galak kan bèk lôn peugah, tadiskusi, neutanyong, lôn jaweueb atau kiban. Jadi sepakat bah na, tadiskusi peukara nyoe. Jadi le that uroe nyoe, di Aceh nyan dipeurupah droe, peugah droe Teungku. Ternyata ijih, antek-antek yang disiapkan oleh Jakarta supaya bèk payah jimuprang di Jakarta, bèk habéh-habéh péng Jakarta, digunakan Teungku nyoe, digunakan jaroe-jaroe gaki jih di Aceh nyan untuk diredam nilai-nilai dan hak-hak bansa Aceh untuk merdeka. Nyoe cukup sedih lôn, lôn kalon. Meunan ilèe nyang jeuet lôn peutrôk bak ureueng droeneuh. Semoga persoalan di Aceh nyan beubagaih Allah bantu dan banmandum bansa Aceh beucerdas, bèk sampai dipropaganda deungon rupa-rupa. Teungku uroe nyoe ureueng Aceh bèk sampai teualih lubô Teungku gara-gara Teungku nyan meuramah geutanyoe. Kon mandum nyoe oknum nyang lôn maksud. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, teutap seumangat dan istiqamah. Semoga bansa Aceh nyan bèk tupèh jaroe gaki pat mantong bansa Aceh.